ayibazuba Patrick 0 abahanguza barangirirwe basemere Ruhanga ahabwe barabiremwe mu kampine zibire zitanguhi nikwe kushaba abanyametomo kugira ubumwe mu kutungura district ejo. And in accordance with section 147 of the Local Government Act, Cap 138, I have the honor to declare Honorable Gartundo Alex Oga, ninyenda kutwara umugisho wo gusima abantu bakatenga kutwariza hamwe ahubwo mu bwesije bwinji bakandabya nko kubushokerwa wabo mu district council ntine mu ndoro kumpa kanisa ndangirirwe umuizobe rya nyimwe bazyo kandi tindangirirwe nyenka ndangirirwe na councilors abandi hamwe abakujwekera ibicweka bitari bimwe na bimwe nyenda kusima Ruhanga ahabo kundangirira nko musinguzi uwo mucyara ari kuza kuzwekera abacyara ba Mutoma Town Council aha district nimba simara kimwe ntine bugarcoro mwe bari munonga kuntekamo bwesije mu camping zantine cyakanisa abantu bashatu babire barukaya nde ya chairman wa district ya Mutoma ayebazwe Patrick wa anti atungira ubururu rushanju na bubiri mwishe Moses Ntando wa FDC yatunga ubururu mutwaro gumwe kashanju bitano nshanju na mushanju Karitundu Alex wa NRM Singire ayihire yo burure metware na 2021 yenda kwiga abanyamutoma ubagize ubanyurekire njya kubakorera ntarukushorora mitomeji abantu borekire ubuhagizi emitwaro ena n'ekicweka ubunyireyo kandi akuratira bayi n'umutwaro gumwe n'umushobo orukurre byo burura yorekero kubutirwe je mpaka byona bihwire bwanyuma tuhereze twabikombininga twarangirira barabirimo ni sima abo abesimbiro mwena naborabiremo n'abatarabiremo kwehingana mugamera kandi ni yabariza aho barabiremo ndahabo kubahereza umugisha mukaza kwebembera abantu umuri wo muherezi we akarura kukahwire hatutsagize yakentebe yakashatu ebiro bina omugando mu district ya Kanungu batorine bya Mukama Francis Kapesho wa Independent okuba chairman wentebe ya katano raganise kuretaho bumwe n'entunguka yabona ogwasingire Justice Tebesgwa oine bendera ya NRM Longa abantu bitu ba Kanungu mukibe bari kutera je akaruraka kabire katanguye competition ebire stiff konka Mukama yakikora twasingura abanyakanungu bahamira hanjimba batwana n'ikigendererwa nibasima habo kuntamo bwesije kandi nindaganisa nti niza kora namani no bwesigwa okureba ngo ebintu ebikurwa mu government yaika abantu okutushemerire bya Mukama Francis Kapesha wasingire n'obucweka 5 n'obutonyezo bunaharigana kandi Justice Tebesgwa wa NRM ayihireyo pasenti eyana nemwe n'obutonyezo mukaga harigana mukundane David agizire ngo bururu bw'entebe ya katano buhwireje okukiro bw'abanyishengero obuhereze kuterwe sande hwire process ebitanguhi abo kubakaruru kakaramo kutebekanisa itwe Kanungu twazize byoma ebya BVVK kandi tukabifune cyo twararana tubitebekanisa turari yambereho lorane kire kitwari yamaho so it was not an easy exercise gasha kwa Ben Muhozi na Hweza Wilfred.